Sigur sigur, manera bo ta bisa, trabou tin komo parlamentario no solamente bo ta den sala di parlamento y oficina, pero tambe ta pafó. Sigur den e temporada aki ku nos mester ta on the ball, anto in the field pa wak loke ta pasando, sigur pa e situacionnan di nos rooinan ku no ta no ta limpiá. Anto tòg den ultimo momento bo ta mira ku gobièrnu ta hasiendo loke nan por pa limpia duikersnan pa asina si akaso si hopi awa kai esaki no hasi hopi daño. Y como parlamentario mi ta bezig ta kore rond wak e situacionnan, anto toevallig mi a topa ku e team aki ku ta hasiendo e trabou riba Seru Loraweg aki ku mi ta mi ta contento, pero bo mes ta mira ku loke nan ta hasi ta algo chikitu, te duikersnan so, pasobra tur e roinan ta completamente shushi ku tur konsekuensia mañan ku Dios ke ku e roinan sushedat mes ta bai verstop e duiker atrobe ku nos ta terug na af. Pero ya, nan ta hasiendo nan trabou, algu ta pasando, pero mi ta e tòg ta jammer ku nos ta wara ultimo momento siendo ku nos sa temporada di orkan a kuminsá. Basta un par di dia kaba, anto ku un di e problemanan di mas grandi nos tin ta nos roinan ku hopi bia no ta limpi. Mi kurason ta bati pasobra manera bo ta bisa mi a bai ground zero Sint Maarten despues 2 dia ku orkan a sali mi a drenta den avion bai bai duna un man den e avion militar. Pero aki na Kòrsou tambe, dia ta di Tomas mi tabata hefe di sala di operashon di di Advent Ziekenhuis kaminda nos mester a evakuá tur e pashèntnan den ora mardugá ei awa yena te kinan nos ta tin asta un hende ku a fayesé pa motibu ke tabata el a duna di su parti pa salba hende su bida pero el a kosta su bida ke men mi a mira hopi di serka kiko esaki ta nifiká i ta p'esei mi ta hopi proaktivo kritiko riba gobièrnu pa por nos ta nos ta prepará. Pues esei pa mi ta importante. Mihó nos ta prepará ku nos lamentá.